Haia, dydd Gŵyl Dewi hapus a chroeso I Castell Penrhyn. Eleanor, Curadur Castell Penrhyn dwi. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 2 flynedd a dwi wedi bod yn gweithio yma drwy'r amser. Dwi'n lwcus iawn I weithio yma wrth I fi ddysgu Cymraeg oherwydd mae yna llawer o bobl yma sy'n siarad Cymraeg a sy'n gefnogol ac amynyddgar iawn. Felly mae gen I lot o gyfleoedd I ymarfer. Yn ail, achos mod I wedi dysgu lot o hanes lleol wrth I fi weithio yma a dwi wedi dysgu lot o resymau I ddal I ddysgu'r iaith. Gaeth y castell ei adeiladu ym 4edd ganrif y 15. Daeth y pres I dalu amdano fo o 2 lle. Un o berchnogaeth caethweision sy'n gweithio yn Jamaica I dyfu a phrosesu siwgr am fusnes byd-eang arglwydd Penrhyn. A 2 o'r chwarel llecu lleol, just acw, lle roedd llawer o ddynion a hogiau yn gweithio. Roedd y busnes llecu yn byd-eang hefyd, felly roedd yr arglwydd Penrhyn yn gyfoethog iawn. Dwi wrth fy modd I rhannu castell efo chi, felly awn ni fewn. Dyma sut oedd o'n gwario ei arian. Gaeth o ei gynllunio I edrych fel hen castell yn Romanaidd I fewn a tu allan. Mae'n adeilad enfawr cymhleth a drud. Dwi yn y Grand Hall rwan, lle basai'r teulu ac ei westeion yn cael parti mewn cyfarfod I fynd allan I hela a physgota. Roedd y castell yn gwyliau. Ar hyn o bryd, da ni ar gau I ymwelwyr. Pan mae'r castell ar gau, da ni'n cysgodi'r dodrefn rhag y lliwg ac y golau. Dyna pam gaeth popeth ei orchuddio. Pan da ni ar agor eto, y Grand Hall fydd yr ystafell cyntaf byddwch chi'n mynd I fewn. Mae'r ystafell hon yn fawr iawn, ond dwi eisiau dangos ystafellau I chi. Yr enw yr ystafell fel hyn ydy Carel yn Saesneg. Mae hi'n ystafell fach iawn mewn llyfrgell I ddysgu, ddarllen ac astudio yn dawel yn breifat. Yn arferol, mae'n rhy fach I ymwelwyr I fynd I fewn, ond hoffwn I ddangos y ffenestri gyda'r lliw I chi. Yn y ffenestri Fictoraidd, allan ni weld pobl fel Owen Glyndŵr, sy'n ymladd â brenhinoedd Saesneg. Heddiw, mae o'n symbol o annibyniaeth Cymraeg. Beth oedd yr arglwydd Penrhyn o Loegr yn meddwl pan oedd yn edrych ar Owen Glyndŵr? Dwi ddim yn gwybod, ond wrth I fi weithio ym Penrhyn, dwi'n edrych ymlaen at ddarganfod. Wel, diolch am ddod.
Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau eich golwg tu ôl y llen. Diolch yn ôl i ymweld â ni pan fydd y castell ar agor eto. Hwyl!